Well, welcome back to another exciting Sunday at Tika. 今日もティカの楽しい日礼拝に来てくださって感謝します。So today our series on Philippians has reached the end of chapter 2. ピリピテへの手紙のシリーズは2章の終わりまで来ました。In these verses, Paul promises to send two men to the Philippians. この聖書箇所でパウロはピリピの人たちに2人の男性を送ることを約束しています。They are Timothy and Epaphroditus. それはテモテとエパフロデトです。At first, it may seem like, these verses are unimportant. ざっと読むとこの説明は重要でないように思えます。Sure, Paul needs to send some messengers. そっか、パウロはメッセンジャーを送る必要があるのかのような感じです。Paul includes these verses for a very important reason. しかしパウロはとても大切な理由があってこの説明をしているのです。In chapter 2, Jesus' humility and his self-sacrifice give Christians a pattern to follow. 2章でイエス様のへりくだりと自己犠牲はクリスチャンに模範を示しました。Now, Paul presents Timothy and Epaphroditus as examples of men who are following that pattern. ここでパウロはテモテとエパフロデトをその模範に従っている人の見本として示しているのです。As such, these two guys show us what Christian service looks like in the church. この2人はクリスチャンが教会でどのように奉仕をするかを私たちに教えています。Let me pause here for a little advertisement. ここで少しお知らせの時間を持ちます。Our fall My Home class will begin September 18th. この教会の秋のマイホームクラスが9月18日から始まります。This is a four-part class and explains the history, the beliefs, and the vision of our church. この教会の歴史、信条、ビジョンについて4週に分けて説明をしていきます。More importantly, through this class, we hope that you will find a place of service at Tika. でも大切なことはこのクラスを通して皆さんがティカで奉仕をする場所を見つけられることです。There are so many ways to serve here. この教会ではいろいろな方法で奉仕をすることができます。You can teach Sunday school, as we just heard. さっきお話があったように日曜学校を教えたり、You can paint fences. フェンスを塗ったり、You can operate a video camera like Sammy back there. 後ろでやってるみたいにビデオカメラを操作したり、You can mow lawns. 草刈りをしたり、We even have a riding lawnmower. It's a lot of fun, 運転で actually. きる草刈り機があります。So you could teach a Bible study. また聖書の学びをリードしたり、You can serve on the greeting team. 礼拝に来た人に挨拶したり案内をしたりする奉仕もあります。It really doesn't matter what you do. 何をするかということが重要なのではありません。But finding a place of service is terribly important. でも奉仕の場所を見つけるということがとても重要なのです。Serving gives you an opportunity to imitate Jesus in choosing others and not yourself. 奉仕をすることは自分自身ではなく他の人を選ぶということでイエス様に倣う機会を与えてくれます。And as you imitate Jesus, you become more like him. そしてあなたがイエス様に倣うとき、あなたはもっとイエス様のようになれるのです。And as you become more like him, you know him better. そしてあなたがイエス様のようになると、あなたはイエス様をもっと知ることができるのです。You will hear his voice better. そうするとイエス様の声がもっとよく聞けるようになります。You will get better at obeying him. イエス様にもっと従えるようになります。And this will make your marriages, your friendships, your job, everything better. そしてこのことによって結婚、友人関係、仕事すべてのことが良い方向に行くようになるのです。I dare say that serving will bring joy to your life. あえて言わせていただきます。奉仕をすることは人生に喜びをもたらすのです。This is one of the great paradoxes of Christianity. これがまさにキリスト教のパラドックスなのです。In giving ourselves, we receive back from God more than we could ever give. 自分を捧げることで神様は私たちが捧げた以上のものを私たちに返してくださるのです。But how does it work? しかしこのことはどのように働くのでしょうか。To answer that, let's turn to our passage, Philippians 2:20 through 30.
その答えを知るためにピリピ人への手紙2章20節から30節を見ていきましょう。First, I want to look at the attitude of service. 一つ目、奉仕に対する姿勢について見ていきたいです。Timothy's example leads us into this. テモテの例がこのことを説明してくれます。I have no one else like him who will show genuine concern for your welfare, for everyone looks out for their own interests, not those of Jesus Christ. But you know that Timothy has proved himself because as a son with his father, he served with me in the work of the gospel. テモテのように私と同じ心になって真実にあなた方のことを心配している者は他に誰もいないからです。誰も皆自分自身のことを求めるだけでキリストイエスのことを求めてはいません。しかしテモテの立派な働きぶりはあなた方の知っているところです。子が父に仕えるようにして彼は私と一緒に福音に奉仕してきました。Three aspects of Timothy's attitude of service jump out from these verses. この箇所からテモテの奉仕に対する姿勢の3つの側面が浮かび上がってきます。First, he has genuine concern for the Philippians. 一つ目、彼はピリピの人たちのことを心から心配しています。All Christian service begins this way. すべてのクリスチャンの奉仕はこのように始まります。The word Paul uses here has a positive side and a negative side. ここでパウロが使っている心配という言葉には肯定的な側面と否定的な側面があります。When it's used negatively, we translate it anxiety. 否定的に使われたとき、私たちは不安と解釈します。But when it's used positively, like here, we translate it concern. しかし、肯定的に使われたとき、私たちは心から相手のことを思うと解釈します。It is important to realize that we never serve because of fear or anxiety. 私たちは恐れや不安のために奉仕をすることは決してないということを認識することが重要です。We don't serve because of duty or obligation. 義務や拘束のために奉仕をするのではありません。We don't serve because we're afraid of what will happen if we don't. 奉仕をしなければ何が起こるかわからないという恐れのために奉仕をするのではありません。We serve because we really care about people. 私たちは心から人のことを思うがゆえに奉仕をするのです。Caring is essential. 他人を思いやることが必要不可欠です。But caring doesn't, automatically translate into serving. しかし他人を思いやるということが自動的に奉仕をするということになるわけではありません。Why not? なぜそうではないのでしょう。I think that this ball will help you to understand. このボールがそのことを理解するのに役立つと思います。Look at what happens when I roll this ball downhill. このボールを下に転がしたらどうなるか見てください。It's not going straight. It rolls fast, doesn't it? とても早く転がりますね。落ちていきますね。Our lives are like that ball. 私たちの人生はこのボールに似ています。All of us live fast-paced lives. They're full of obligations and activities. 私たちは皆たくさんの義務やいろいろな活動でせかせかしながら生活をしています。We care about people. 私たちは人のことを大切に思っています。But our lives are just moving, really fast. There it goes. でも私たちはとても目まぐるしい生活をしています。Because of the fast pace of life, it is hard to change caring into serving. そのために相手への思いやりを奉仕にするということが困難なのです。But Timothy helps us here with the second aspect of his attitude, humility. しかしテモテはここで彼の奉仕への姿勢の2つ目の側面であるへりくだりを持って私たちを助けてくれるのです。Do you remember the definition of humility? 皆さんはへりくだりとはどういうことか覚えていますか？ Humility means choosing others and not myself. へりくだりとは自分自身ではなく相手のことを選ぶということです。Remember, Jesus chose us and not himself when he died on the cross for us. ご存知の通り、イエス様が私たちのために十字架の上で死んでくださったとき、自分自身ではなく私たちを選びました。
But here Paul says, most people, they have a hard time with this. しかしここでパウロはほとんどの人はこのことに困難を覚えていると語っています。In his words, most people choose their own things and not those of Jesus Christ. つまりほとんどの人は自分自身のことを求めるだけでキリストイエスのことを求めていません。By the way, what are Jesus things? ところでイエスを求めるとはどんなことでしょう？ He chose us and not himself, right? イエス様は彼自身ではなく私たちを選んでくれましたよね。That makes us, you and me, Jesus things. そのことはあなたと私がイエス様を選ぶようにしてくれるのです。If you choose me and not yourself, you're choosing Jesus. もしあなたが自分ではなく私を選んだらあなたはイエス様を選んだのです。If I choose you and not myself, I'm choosing Jesus. もし私が私自身ではなくあなたを選んだら私はイエス様を選んでいるのです。But this is really hard. でもこのことはとても難しいことです。Life is, it's just so fast. It goes by. 人生はあっという間です。I already feel overwhelmed. すでに私には余裕がありません。I care about you. 私は皆さんのことを気にかけています。But it doesn't feel like I have time to choose you. でも私にはあなたのことを選ぶ時間がないのです。But here's where the paradox of Christianity comes in. でもここにキリスト教のパラドックスが入ってくるのです。Serving others can actually make your life sweeter. 他の人に仕えることは実際はあなたの人生をより快適なものにしてくれるのです。Watch what happens when I put honey into this ball. このボウルに蜂蜜を塗ったらどうなるか見ててください。So you know you're at Tika when Pastor Chris is filling a ball full of honey. ボウルに蜂蜜をいっぱい入れています。It's a little sticky. ちょっとベトベトしてます。You guitar. Yeah. Oh. There's no need to fear, my friend. You don't trust me. That's sad when worship leader right in the middle of church is just flat out, I don't trust my pastor. Where have I gone wrong? Okay, are you ready to see what happens to the honey ball? でこれを見るどうなるか準備はいいですか？It's a little slower. ゆっくりです。Yeah. See, there's no reason to worry, Thomas. I trust you now, Chris. Instead of making life too fast, serving can actually make life feel slower and more manageable. 目まぐるしい日常ではなく奉仕をすることで実際人生はゆったり効率的にすることができます。It's because when you give to others and serve them, God builds you up spiritually. それは私たちが他の人に使えるとき、神様が霊的に私たちを立て上げてくれるからです。He makes us more like himself as we act more like him. 私たちがイエス様のように行動することで、私たちをよりイエス様のようにしてくださるのです。However, we can take this too far. でもこのことが行き過ぎることがあります。That's why we need to pay attention to the third aspect of Timothy's attitude. そこでテモテの姿勢の3つ目の側面に注目する必要があるのです。
This is his team mindset. それはチームの心構えです。Paul says Timothy served with him in the gospel. パウロはテモテは私と一緒に福音に奉仕してきましたと語っています。In other words, Paul and Timothy served together on a team. つまりパウロとテモテはチームとして共に奉仕をしました。In the church, some people don't serve because their lives, like I said, they go too fast. 教会の中には日々忙しくしていて奉仕をしない人たちがいました。And sometimes they fall off the rails. で、レールから落ちます。But some people, they're just the opposite. でも中には逆の人たちもいます。They feel like they must do all the work themselves. 彼らはすべての仕事を自分自身でやらなければいけないと考えていました。Let's see what happens if, we fill that ball completely full of sweet Christian service. ボールがキリストの奉仕で完全に覆われたらどうなるか見てみましょう。I've only filled this half full of honey. このボールには半分だけ蜂蜜を入れました。But let's see what happens if I go for the gusto and fill that thing all the way full. でも、いっぱいに入れてたらどうなるか見てみましょう。If you need some honey for your tea after church, I have some. 礼拝後、お茶に蜂蜜入れる人はここにあります。どっちのやつ？ This is the point where it would be wise to be worried about your guitar. あ、そっか。You should stand there. I was just joking. Come on. Okay. I got a catcher. This is great. Let's see what happens now. Whoa. It didn't roll very straight, but... あ、難しい。There we go. No need to worry. It's fast again. また早く転がりました。Why? なぜでしょう？ It's because none of us are meant to do the work of the church alone. 誰一人として一人で教会の仕事を行うようには召されていないからです。When we try, our service becomes just one more thing that makes life overwhelming. もしそうしようとしたなら、私たちの奉仕は、目まぐるしい生活で余裕がない生活をしているところに加わるもう一つのものになってしまうのです。But when each of us chooses others and does what we can, しかし一人一人が他の人を選び自分のできることをすると、serving comes with big spiritual rewards. 奉仕は大きな霊的報酬をもたらすのです。It helps us to slow down and do the most important things in life. それは私たちが人生に最も大切なことをゆっくりとできるようにしてくれるのです。Maybe you're not yet a Christian. まだクリスチャンでない方がいるかもしれません。And that slow ball and less overwhelming life really looks good to you. ゆっくりと動くボールと無理のない生活に魅力を感じているかもしれません。Becoming a Christian is the first step in that direction. クリスチャンになるということはこれに向けての第一歩です。If you're interested, just let us know. もし、そのことに興味がある方がいらしたらどうぞ私たちにお知らせください。So we've looked at the attitude of service. 私たちはここまでで奉仕に対する姿勢について見てきました。Now we need to think about the practice of service. ここで私たちは奉仕の実践について考える必要があります。Epaphroditus models this for us. エパフロデトが模範になっています。But I think it is necessary to send back to you Epaphroditus, my brother, co-worker, and soldier, who is also your messenger whom you sent to take care of my needs. For he longs for all of you and is distressed because you heard he was ill. しかし私の兄弟同労者戦友
またあなた方の使者として私の急忙の時に仕えてくれた人エパフロデトはあなた方のところに送らねばならないと思っています。彼はあなた方すべてを慕い求めており、また自分の病気のことがあなた方に伝わったことを気にしているからです。Paul calls Epaphroditus brother, co-worker, and fellow soldier. パウロはエパフロデトを兄弟、同労者、戦友と呼んでいます。These words show that Epaphroditus had suffered for the gospel. これらの言葉からエパフロデトが福音のゆえに苦しみを味わったことがわかります。So honey on my fingers. Soldiers did not lead an easy way of life. 兵士の生活は決して楽ではありません。They suffered to win battles. 彼らは戦争に勝つために苦しみました。But what specifically did Epaphroditus do? では、エパフロデトは具体的に何をしたのでしょうか。How did he serve? 彼はどのように仕えたのでしょうか。He brought a financial gift from the Philippian church to help Paul. 彼はパウロを助けるためにピリピの教会から経済的な贈り物を持ってきました。This involved a long and dangerous journey. これは長く危険な旅でした。The Philippians loved Paul. ピリピの人たちはパウロを愛していました。They wanted to help Paul. 彼らはパウロを助けたかったのです。But most of them could not make the journey to Rome. しかし彼らのほとんどはローマまで旅をすることはできませんでした。So their friend Epaphroditus did for others what they could not do for themselves. だから彼の友人エパフロデトが彼らができなかったことを代わりにやったのです。Many people are afraid to serve because they don't feel they have any special abilities. 多くの人は自分には特別な能力があると感じていないので奉仕をすることを恐れます。They think, I don't have anything to offer. 彼らは私には捧げるものが何もないと考えるのです。I can't teach the Bible. 私は聖書を教えることができない。I can't preach. 私は説教をすることができない。It doesn't stop me. I'm not that friendly. 私はそんなにフレンドリーではない。I want to show you something. 皆さんにあることをお見せします。Could I get a helper? 誰か助けてくれる人いますか？ All those hands. Yes, I have one back there. Brave young lady, come up here. This won't hurt much. Oh no. Where'd the end of it go? It fell in. This thing is giving me problems today. There it is. Go ahead and stand up here. I only need one this time, sorry. So what I'm going to have you do is I'm going to have you hold this container. どうぞこの持ってください。Not yet. Okay, so we're going to have you hold the container. Now stand at the edge of the stage. So move up here. Okay. And what I did is I put this long metal chain of beads in the container. これを下にやるってことですか？これを Yeah. I'm just saying that I put a long chain of beads in the container. この中に、長い、ビーズを入れました。So think about this chain of beads as your experiences, interests, skills. そして、このビーズのチェーンが皆さんの経験や興味、スキルだと考えてください。Many people think God can't use, the stuff that I have. 多くの人は神様が私を持っているものを使うことはできないと考えています。It's just not that valuable. それは価値のあるものではない。But when you start serving, you find that you can do things that no one else can do. でも皆さんが奉仕を始めると他の人ができなかったことができることに気づくのです。Okay, are you ready? Watch this. すごい。Thank you. ありがとう。 You did a great job. I don't know how you managed to do that.
Many of you have time others don't have. もしかしたらあなたは他の人が持っていない時間を持っているかもしれません。Maybe you know something others don't know. もしかしたらあなたは他の人が知らないことを知っているかもしれません。Then one act of service can lead to another and another and another. そして奉仕の一つの行動がどんどん他のことへと導いていくのです。And you begin to serve as a way of life. そしてあなたは一つの生き方として奉仕をすることを始めるのです。And that way of life leads to joy. そしてその生き方は喜びへと導きます。That's what happened with Epaphroditus. それがエパフロデトに起きたことです。His service brought joy to Paul, the Philippians, and to himself. 彼の奉仕はパウロ、ピリピの人たち、そして彼自身を喜びに導いたのです。But all he did was deliver a gift. しかし彼がしたことは贈り物を届けるということでした。He took the risk of a dangerous journey. 彼は危険な旅に挑んだのです。And he did it for others, or he did for others what they could not do for themselves. 彼は自分でそのことをできない人たちのためにしました。This led to a chain reaction of service and joy that kept going and going and going. そしてこれが奉仕と喜びの連鎖反応を起こし、どんどん広がっていったのです。This is how we practice service. これが私たちの奉仕のあり方です。But before we leave, I want to talk about the impact of service. しかしこの説教を終わりにする前に奉仕の影響について語りたいと思います。We can see this in the last part of chapter 2, in the last verses. このことは2章の最終節に見ることができます。Indeed, he was ill and almost died, but God had mercy on him, and not on him only, but also on me, to spare me sorrow upon sorrow. Therefore, I am all the more eager to send him, so that you may see him again, and you may be glad, and I may have less anxiety. So then, welcome him in the Lord with great joy, and honor people like him, because he almost died for the work of Christ. He risked his life to make up for the help you yourselves could not give me. 本当に彼は死ぬほどの病気にかかりましたが、神は彼を憐れんでくださいました。そこで私は大急ぎで彼を送ります。あなた方が彼に再び会って喜び、私も心配が少なくなるためです。ですから喜びにあふれて主にあって彼を迎えてください。また彼のような人々には尊敬を払いなさい。なぜなら彼はキリストの仕事のために命の危険を冒して死ぬばかりになったからです。彼は私に対してあなた方が私に仕えることのできなかった分を果たそうとしたのです。I want to show you something else that's pretty cool, I think. ちょっと面白いものを皆さんにお見せします。I'm going to need another volunteer. またボランティアが必要です。Is there anyone else who is brave? 誰か勇気のある人いませんか？ No one else is brave here? Does that mean I have to just 誰もいないですか？ ask people to come? Oh, thank you, sir. I do have a brave volunteer. Okay, so I've got two pieces of material here. ここに2つのものがあります。And one of them is plastic, and the other one is aluminum or aluminium, depending on how you want to say it, I guess. 1つはプラスチックで1つはアルミニウムです。So, would you touch them and tell me which one feels the coldest? どうぞ両方触ってみてどっちが冷たいか教えてください。That one feels a little colder. Well, actually, right now they're the same temperature. こっちの方がちょっと冷たく感じたようですけれども、今は同じ温度です。But it's true that that one does feel colder. でも今説明しましたが。She didn't expect me to say that. So what I'm going to do is I'm going to put a piece of ice on each one. I'm trying to find ice cubes that are basically the same size. この両方の上に同じ大きさの氷を乗せます。Okay, so I want you to tell me which one is melting the fastest. どっちが先に溶けているか教えてください。Okay, you can see that the ice cube on the aluminum is clearly melting much faster, can't you?
アルミニウムの上の氷の方が明らかに早く溶けているのが分かります。The ice is melting faster on the aluminum because aluminum is a great conductor of heat. アルミニウムは熱伝導率が高いので、アルミニウムの上の氷が先に溶け始めました。However, plastic doesn't conduct heat well at all. You can see it's almost not melted でも at all. みんなここで見ると全然ほとんど溶けてないんですけど、プラスチックは全く熱を通しません。Now, feel the aluminum where it's dry. どうぞアルミニウムを触ってみてください。Is it colder? What about the plastic? 冷たいですか？ Same temperature, right? 同じ。 Okay, thank you very much. Look, you can even see it's all melty, 水が垂れるのが分かります。but this one is just a little. で本当にちょっとしか溶けてません。So, Christian service is like the aluminum. It's not like the plastic. クリスチャンの奉仕はプラスチックのようではなく、このアルミニウムのようです。Your service to God has a far-reaching impact. 神へのあなたの奉仕は広範囲に影響を及ぼします。In the case of Epaphroditus, his service endeared him to Paul. エパフロデトの場合、彼の奉仕を通してパウロは彼を愛おしく思いました。And Paul could not bear to think of his death. パウロは彼の死を考えることは耐えられませんでした。But his service also endeared him to the Philippians. 彼の奉仕を通してピリピの人も彼を愛おしく思いました。They were deeply concerned for their friend. 彼らは友人のことをとても心配しました。And his return would bring them joy. だから彼がピリピに戻ることは彼らに喜びをもたらすでしょう。Finally, Epaphroditus' willingness to take risks or to risk his life in serving brought him honor in the church. 最後にエパフロデトが命を懸けて奉仕をしたので、彼は教会で称賛されました。In other words, his example inspired his fellow Christians to take risks and serve Jesus. つまり彼の見本は仲間のキリスト教徒たちに危険を冒してもイエス様に仕えるよう鼓舞したのです。As we serve each other in the church, it strengthens our relationships. 教会で互いに仕え合うことで人間関係が深まります。It affects our entire church. それは教会全体に影響します。It helps us to love each other better. それはお互いをもっと愛し合う助けになります。And everyone who serves becomes a model that encourages others. 奉仕をする人全員は他の人を励ます模範となります。This morning, I hope you have been encouraged to serve. 今朝、あなたに奉仕をする励ましが与えられたことを願います。Remember the attitude of service, concern, humility, and teamwork. 奉仕の姿勢、相手への思いやり、へりくだり、そしてチームワークを忘れないでください。Remember the practice of service. 奉仕を実践することを覚えていてください。It's not about what you think you're good at. 自分が何を得意としているかが重要なのではありません。It's about taking a risk and doing for others what they can't do for themselves. リスクを負って人ができないことをその人のためにやってあげることです。And remember the impact of service. そして奉仕の影響についても覚えていてください。It binds the church together. 教会を一つに結びつけます。And it inspires. そして教会信徒を鼓舞します。As we worship, ask God how He would have you serve. 賛美のうちに神様があなたにどのように奉仕をすることを望んでいるかを求めてください。And think about joining us for next week's My Home course. また来週のから始まるマイホームクラスへの参加についても考えてください。But maybe, your ball of honey is one of those, I don't know where it is, it's one of those. There it is. Maybe your ball of honey is too full. もしかしたらあなたはボールが蜂蜜がいっぱい入ったボールになっているかもしれません。Ask God how you might share that load with others. そういう方がいたらどうしたらその重荷を他の人と分かち合えるか神様に祈ってください。